Dzulo pa 7 Septemba 2025 madera osiyanasiyana a dziko lapansi anaona mwezi umene umaoneka ofiira. Pa Chingerezi zimenezi zimatchedwa kuti lunar eclipse kapena kuti blood moon, ndipo zimenezi anzathu a sayansi amatiwuza kuti zimachitika pamene dziko lapansi earth ili pakatikati pa dzuwa komanso mwezi, zimene zimaonetsa kuti dziko lapansi lipange ngati kuti layika mthunzi pa mwezi kuti udzioneka ofiira. Komatu zimenezi anzathu akuuzimu amati zimakhala ndi matanthauzo, ndipo lero tafuna tibweretseni kulankhula kwa abusa a Twaib Ali amene akufotokoza zambiri zokhudzana ndi blood moon kapena kuti mwezi wa magazi, ndikuti kodi zimenezi ku chipembedzo cha Satana komanso ku dziko la uzimu zimatanthauza chani. Nkhaniyo tinaona kuti siyandale koma ndiyochititsa chidwi chokuti mwina Malawi muimvere ndipo panokha mudzipangire chiganizo chanu kuti kodi inuyo muli mbali iti yokhulupirira kapena mukususana naye mkuluyu. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mukaona chonchi chemwali monga mwafuna kudziwa ndikuti pakati pa mwezi ooneka magazi choyambirira timapezapo scientific meaning ndi biblical meaning. Ndibwerezeretu chemwali zimene zachitikazi mumaziyang'anira kumbali ziwiri, biblical meaning komanso scientific meaning, kotero kuti mitundu iwiri ya anthu ku dziko lapansi ikuonerera mwambo wa mwezi wokusanduka magazi. Okhala mdziko lapansi akauona mwezi nonse mukuona the scientific meaning, ndipo kuyankha kwake nkwakuti mwezi wadusa pa dzuwa kapena kuti mwezi wadusa pa mthunzi, ndizo zimene anthu ambiri angalankhule. Koma mukamva zokhuzana ndi blood moon kapena kuti mwezi wa magazi, si chinthu chimene inu ngati okhulupirira mukuyenera kuchipanga underestimate. Mayezedwe anu chemwali pamodzi ndi anthu nonse amene mwaonerera nawo mwezi wa magaziwo, kuyeza sitikuyenera kuchiyeza chinthu chimenechi mwachibwanabwana, ayi musachichepse. Koma mukafuna kudziwa kuti chili ndi matanthauzo anji chikuchitikachi, ine kuyankha kwanga chemwali ndikuwuzani kuti pamenepa pali scientific meaning imene asayansi anthu a dziko lapansi akhoza kuchifotokozera mwachidule. Iwo akunena kuti mwezi wadusa pa mthunzi. Ukadusa pa mthunzi, koma kumene kumatchinga mthunziwo kumakhala kuti nthawi yomweyo kukuyandikananso ndi madzi ambiri amene ali ku dziko lapansi, zikamagundana kupanga reflect pamwezi pacha, pamaoneka kuti pakati pa kamthunzi ndi madzi amakapanga shade mweziwo, ndipo umasanduka mmene mukuoneramo. Chimenechi chemwali ndicho chimene tingaone. Koma tikapita ku biblical meaning mupeze kuti buku la Yoweli chapter number 2 ngati si verse number 3 akutifotokozera kuti chizakhala chizindikiro chakutha kwa nthawi, chifukwa akuti mwezi uzasanduka magazi lisanadze tsiku la Yehova. Ngati ana a Mulungu timayang'ana zonsezo, chifukwa chake ndikuti mukatuluka panjapa mmene munatuluka panjapa mwapeza amene akauona mwezi akuyika
tikuyikapo scientific meaning. Pamene ana okhulupirira Mulungu tikuyikako biblical meaning. Koma ine tsopano mbali yanga ngati munthu amene ndakhalitsanso ku chipembedzo cha Satana, mbiri zakufotokozera mwambo wakuda kwa mwezi ndi zochitika za mwezi zakhala zikufotokozedwanso mwachilendo, kotero kuti ndikhoza kukudyerani nthawi yanu yonse chemwali ndi tsopano ndikufotokozereni kuti kodi m'masiku adzana tikupembedza Satana, tikaona mwezi ukuchita zimene ukuchitazi tinkati nchani, nanga nchani chimene chimachitika. Monga ndakhala ndikunena mulongo wanga pamodzi ndi mpingo kuti dzikoli mmene limayendera si mmene ife ambiri timaganizira. Kutereku inu ndi ine tangotuluka panja nkumaona kuti mwezi wasanduka magazi, zithere pamenepo. Koma m'masiku amene ife tinali kupembedza, monga mukudziwa kuti chipembedzo cha Satana ndiyerekezi chimapembedza zolengedwa. Ndicho chipembedzo chimene Mulungu akuchilankhula pa buku la Exodo chapter number 20 paja pali malamulo kuti musapembedze zakuthambo ngakhale zinthu za dziko lapansi. Mwezi ndi chimodzi cha Mulungu amene amapembedzedwa ndi anthu ambiri ku dziko lapansi, ndipo mitundu pafupifupi 1/3 ya anthu a nthaka ya dziko lapansi anatenga chipembedzo chopembedza zolengedwa. Ndiye kulowa kapena kuchita magazi kwa mwezi ku chipembedzo cha Satana akamayang'ana zolengedwazi, izi nazonso zimakhala ndi meaning yawo. Ndiye kuti pamene ndikukupasani scientific meaning, tatuluka panjapa, ndiye panja pomwepa pamene tikuona mweziwu tikupezaponso biblical meaning. Chachitatu tikupezapo the satanism meaning pa nkhani ya mweziwu. Ndiye kuti ine mulongo wanga ndikuyenera kukhala mtambasuli otambasula mbali zitatuzi, koma ukaswiri udzichepa ku scientific meaning chifukwa cha sukulu. Koma ndikapita ku biblical meaning ndiyese kuchita ndithu chifukwa mzimu wa Mulungu amandithandizira mbali imeneyi pakuti sindichita ndi nzeru zanga. Koma ndikapita ku satanic meaning ya ku mwezi umene mukuoneka mmenemu ndifotokoze ndi experience ya zaka 17, ndipo ukaswiri wanga ukhoza kuchita koposa chifukwa chinali chimodzi mwa zipembedzo zimene tinkazipembedza, ndicho chipembedzo chopembedza zinthu zolengedwa. Pamenepa kuchokera mu zomwezi mukuzionazi mmene achipembedzo cha Satana pamodzi ndi Lucifer akuonera mwezi wa magaziwo si mmene inuyo mukuganizira. Ndikunena pano malinga ndi mmene tikudziwira kuti zinkakhalira zikachitika china chake pa mwezi, pa nyenyezi kapena pa dzuwa, ziwanda zimayendayenda yakali. Paulo akuona zimenezi koma mozama, koma mobisala, kapena ndinene kuti akuchionera mchizimezime patali, sakuona bwino. Ndi malongosoledwe ake ku chapter number 6 akungonena za choyipa cha mmwamba cha mumlengalenga, pamene Baibulo pofotokozera malamulo 10 akuti kumwambako kuli zolengedwa ndipo musazilambire izo. Kutanthauza kuti ngati akuti musazilambire izo ndiye kuti pali amene amazilambira. Tsono ife tidazilambirapo zimenezi. Mwezi ukasanduka magazi chonchi pali zinthu 20 zimene achipembedzo cha Satana amapanga kapena kukondwerera kapena kukhaliramo mzimenezi. Ndikungokumbukira nambalayo
ndiziyesa kutchula chimodzimodzi pakuti palibe pamene ndinalemba ndikumbukirezo ndikufotokozerani kuti mmene zateremu kumidima kuli chani. Mukamuona blood moon ndiye kuti blood moon amavumbulutsa zobisika. Pano ndikukupasani ndi satanic meaning, monga ndanena kuti ku scientific ndijeperekaba chifukwa skulu ndilibe. Ku baibulo ndifotokozereko mozama bwino, ngakhale kuti mavesi akulowa kwa dzuwa m'baibulo kapena kulowa kwa mwezi ndi kusanduka kwa magazi ndi ocheperapo, atati achuluke mokokerera sangapitilira 5. Choncho ndiyambire kukufotokozerani the satanic meaning malinga ndi mmene mweziwo mukuonera, malinga ndi mmene ifenso tinkaphunzirira chikachitika choterechi dziko lapansi limachita chani. Iwo okhala ku midima, number 1, amanena kuti blood moon imavumbulutsa zobisika. Mukakhala mkalasi kuti mukuphunzira mapembedzedwe azolengedwa, sitinkalephera pamenepo, mukhale masulutani mkalasimo, mukhale anthu opembedza chipembedzo chopembedza miyezi dziko lapansi, amene saonekera ndi manja komanso saoneka ndi maso, kutanthauza kuti si mizimu koma amakhala kutali ndi anthu. Iwo amakhala m'nkhalango zoopsa zikuluzikulu, koma akakhala kumeneko angazitche kuti ndi Msilamu, atha kukhala kumeneko ndikuzitcha kuti ndi Mkhirisitu, atha kukhala kumeneko ndikuzitcha kuti iyeyo ndi Buddhism, koma amakhala kuti anatuluka pakati pa mabuda, anatuluka pakati pa Asilamu, anakakhaliratu kutchire mwa njira ina. Pali iwonso amapanga nawo country living, ndiye zimakhala kuti zidapita ku country, sizimakhala poyerayi, zimabisala mkamanda, kaya zikabisala kuti zimamyata kumenekoko, ndi zikamyata kumeneko zimphangala zimene zizi sizimalephera kubwerera pamwambo wakukondwerera kuda kwa mwezi kumene kumatchedwa kuti blood moon. Ndi akunena kuti mwezi umenewu ukangochita magazi mmene mulilimo, kodi satana wachita chani? Akunena kuti amavumbulutsa zobisika. Kutereku kuchokera pamene mukuona mwezipa, ndekuti tsopano muyembekezere kuvumbuluka kwa zinthu zobisika. Zobisika izi si zake zokha satana, koma ngakhale zimene anthu ku dziko lapansi mukhalidwe wa mitundu ndi mmakacha athu timazipanga kukhala zinsinsi, zimayenera kuvumbuluka poyera. Akunena kuti amavumbulutsa zobisika. Pamutu umenewu ankaphunzitsa kuti nthawi imeneyi angakhale mfiti zozama zimayenera kuti zipite zikapangenso chaji kawiri nyanga zawo, chifukwa pamenepa mwezi umakhala kuti wang'alula chiweruzo kuzobisika zonse, ndipo kumakhala kuyaluka. Mukamayang'ana ndi chidwi mkatikati pamene mwezi umene uchitike, kumakhala mbwebwe wa anthu okuba pamtundatunda, mulandu unatha, anabisala, anaba, palibe amene adaona, amangogundika koma toyidali ntchito. Ndipo ife tidawuluka. Ine ndidathamangisana mmacholowe atanyamula futi, ndamene ndidanyamula nkhwango ukaba ndalama kwakuti. Mumayamba kuvumbuluka nokha pamtundatunda. Kodi anadya nyama yachimwene pamudzi mmene yaoneka blood moon, ziwanda zimaseruka kuchoka mu ufumu wawo kupita kwa amene amapembedzaso satana m'gawo la ufiti, wanthu amangowulula. Kutereku muyang'anire ndi chidwi, mumva kuti inetu ndi amene ndidakupangani chakuti, mwana wawo uja ndinadya ndine, ine ndi amene ndinanyamula mankhwala,
ndabwera kuzakupepesani kapena ndafuna kuti mungodziwa. Zimenezo zimayamba kuvumbuluka mukamuona blood moon. Sindikudziwa ngati chamwali mukundimva ndi luso, koma ine ndikufotokoza chichewa chakumalawi. Mmene mwaona chimenecho ndinene mobwereza kuti kumakhala mbwebwe ofotokoza zinthu zoyipa. Nkhani imeneyi imazama ngakhale m'maboma a dziko lapansi. Kumakhala kutulukira mabedwe amene anaba mmene ankabera zinali zobisika, koma tsopano ngakhala apolisi amachita discover kuzindikira zambiri zimene zinali zobisika, chifukwa ziwanda zimaseruka mukauona blood moon. Ine ndikuchenjezeni kuti mmene mwauona mwezi umene tsopano ziwanda zimaseruka, zimakhala pawamba. Muwamva amama pakhomo, ayaya ndi anzawo akufotokoza zimene sankafuna atakufotokozerani kale lonse, zidali zokhumudwitsa koma afotokoza. Pamene chaoneka chimenecho, zobisika zimakhala pamtunda. Sipokhapa ndichedwe malingana ndi kufotokozera kwa mabuku aziwanda, mchikondwerero cha mwezi osanduka magazi akunena kuti zinsinsi za mtendere zamapezedwa a wanthu tsopano zimavumbulukanso. Pamenepa ndifunika kupafotokozera bwino. Zimene inu mumachita simukonda kuuza wanthu, tsopano nthawi imakwana yokuti anthu adziwe zimene inuyo simunkafuna anzanu atadziwa, chifukwa blood moon amavumbulutsa zoyipa zonse zimene zinali zobisika. Number 2, sisikuwamba monga mmene mukuganizira nonse. Mafuna ndinene pamene mukamuona blood moon musamaganize kuti limene lili nsikuwamba. Ndichedwe kuti chemwali mumve pamodzi ndi azilongo anga kumayiko onse kumene muli madzulo ano ndikupasani moni. Kodi muli ku Joni pamodzi na alamu anga? Kodi muli dera liti pamodzi ndi azichimwene anga, makhazeni ndi anzanu? Tamvera nawo. Mmene mwauona muzi ukusanduka magazi, chinthu chachiwiri ndikuchenjezeni kuti musamaliyese sikuwamba mukaona kuti mwezi wasakanikirana ngati magazi mmene mwaoneramo. Silimakhala wamba motani. Namtindi wa ziwanda zija Paulo akuzinena choyipa chokhala mumlengalenga. Mukukumbukira kuti katundu amene ku nkhondo analuza, chivumbulutso amatinena kuti akuti 1/3 ya makosana amenewa anagwa. Ndi akutina kuti mukauona blood moon, iwowa aziwanda ku Satanako zimatuluka ziwanda kuchita nawo mwambo wa chikondwerero chimene mukuchionachi. Mwachitsanzo, mmene ndikufotokoza zimenezi ndekuti maberu aku LCD akulira, ndekuti kuli emergency kukambirana nkhani yomwe. Wakuti nkadakhala kuti mmene muli data ndikokerere mpaka ipezeke, ndekuti tikhozanso kuonera LCD koma yofotokoza zachitikazi. Ndikuganiza choncho ngakhale sindinadziwe tayitolo yake, koma tamverani. Chinthu nambala 2 ndi chenjezo chimenechi ndayikapo ndine ndikufuna kulankhula pa mawu amene. Mukamuona blood moon ndinene kuti mpingo ndi chenjezo kwa anthu osankhika. Koma chinthu nambala 3 kumidima, chinthu namba 4 kumidima, akamuona blood moon kumakhala kuyamba kapena kuti chiyambi china. Kutereku pamene papadalowa nchiyambi china
tsopano tu mmene ndikunena kuti talowa mchiyambi china, sindikunena kulowa kolingana ndi ndondomeko za ife wanthu. Zinthu zidakali chimozimozi, palibe chisinthe chilichonse mmene zapanga chonchicha muja, koma ndikunena no kudima kumidima amanena kuti ayamba chiyambi chatsopano, chiyambi china akangoona blood moon, nde kumakhala kutumba kapena kutumbidwa, kuchita discover machimo a mitundu, ndipo machimo onse ndi zoyipa zonse zimachitidwa refresh kawirinso, kumakhala kuti mukulowa muchiyambi china. Nambala 5 ngati sindikulakwisa, ukangooneka mwezi umenewu mumakhala kuti anthu nonse amene muli mdziko lapansi mukulowa pakauniuni owunikidwanso. Ankafotokozera Richard, ndayiwalala bambo ayi, basi ndingomusiya Richard. Tsiku lina tili pamkumano tikukambirana izo ndi izi zokhuza nkhani yomwe. Richard ankafotokoza kanthu kena kake, ndiye ndibwereze kayi. Ukangooneka mwezi umenewu mumakhala kuti anthu mukudusa pa mthunzi wina. Tsopano Richard amanena kuti namtindi wa ziwanda zimene zimakhala pa chikondwerero ku blood moon zimakachita shade anthu ambiri ku dziko lapansi tsiku limodzi. Kutereku mmene mukuona kuti mwezi ukukanika kuti uwale bwino, nazonso ziwanda zimapita pa nyenyezi zowala, kapena kuti zimapita kwa ana a Mulungu amene anali ndi glory brightness, zimakachita shade. Kutereku chikhulupiriro chili pa mdima. Musangoona kuti mwezi walowa, ziwanda zalowa m'manyumba tikunena pano kuchita shade chikhristu cha anthu. Kutereku ena satulukamo, akhala mu mdima basi, pamene ena atulukamo Mulungu ali ndi anthu ake. Muchichite observe chikhristu chanu kuchokera lerolo pamene mwaonerera ndi maso anu live, muzapeza kuti zinthu zina zake muzipeza kuti zakhala pa mdima, zafungatiridwa ndi mthunzi watsoka, mthunzi wa Satana mdierekezi. Chifukwa malingana ndi zimene ndikukupasirani panozi, ndi zimene mukaona mweziwu akumdima amanena. Inenso ndidanena nawo, ndidawuzidwa nawo, tidaphunzira nawo. Chinthu nambala 7 ndichonena kuti mweziwu kapena kuti mwezi wa magazi umavumbulusa chomwe chinali chinsinsi cha Satana mwini wake. Nde ndikulephera kuyika chichewa chabwino. Chichewa chimene ndimafuna ndichonena kuti munyengo ya mwezi wofira tidzipinda tina ta Lucifer timene tinali tobisika akuti timatseguka. Ankalongosola zimenezo ndi Gayo Roba. Gayo Roba anali satanist amene anali president wa zipembedzo zonse zimene zimapembeza pogwiritsa ntchito zolengedwa ngati dzuwa, zinyama, koma mukupanga zotchedwa ngati chalichi, mwezi, zinthu zimene zili zolengedwa mukamazigwiritsa ntchito. Uyuyu Gayo anali president wa zipembedzo zimenezi. Now, iye akunena kuti mukauona mwezi wa magazi ukuchitika, ndiye kuti mumakhala kuti Satana mdierekezi akuvumbulusa chobisika kwambiri.
kapena ndinene chichewa chake chabwino, ankagwiritsa ntchito chizungu chakuti mwezi ukaoneka umapanga expose the danger. Ankanena kuti mukaona mwezi, now it's a time to expose the danger. Ndaine ngakhale nditalekera kuyankha pamenepa chemwali, ndimafuna nditakupasani ndondomeko yakuti mukaona choncho Satana amakhala akupanga expose the danger. Tamverani, mchaka choyambirira mwezi utaoneka, malinga ndizofotokoza za Gayo, koma sikuti limene lidali tsiku loyamba mwezi ukudali, koma amanena kuti mwezi utasanduka magazi ndi pamene Adolf Hitler amapita kukapha Ayuda. It's a time to expose the danger. Ndipo Ayuda myandamyanda anaphedwa. Akunena kuti nthawi imene Yesu Khristu anatangopita, mkati mwa masiku mwezi unapanganso chimodzimodzi, blood moon. Ndi nthawi imene Satana ndiyerekezi amakhala ngati akupereka saini ya chinthu choyipa chimene atachite ku dziko lapansi. Koma ndanena kuti zimene ndikuyankha inezi ndazigawa magawo atatu. Mukaona mwezi uli blood choncho, pali scientific explanation, ndiye pali biblical explanation, ndiye pali satanic explanation. Ndiye imene ndikupanga ineyi ndi satanic explanation ya blood moon. Wanthu kumva kumakuvuta, ndiye ndikupangira kuti chichewa chizimveka bwino. Ndiye akunena kuti pamenepo mpingo unaphedwa, kotero kuti lero mmene mwauona choncho mweziwo is a sign to expose the danger. Zitakhala kuti zikhale momwemo mmene zimakhalira ndi ndondomeko zawo achipembedzo cha Satana, ndiye kuti pamenepo tsopano chinthu choyipa chiyamba kugwera mpingo wa Mulungu, chiyamba kugwera opembedza Mulungu, chiyamba kugwera anthu ku dziko lapansi. Apapa amakhala akupanga expose the danger. Ndimati chifukwa cha mfundo imene ya nambala 8 imene Mulungu wandikumbutsa kuti akuti blood moon imapanga expose the danger. Ineyo ndikudziwa kuti tsopano dziko lapansi liyenera kutibweresera kanyengo kamene Ayuda anakumana nako mu nyengo ya Adolf Hitler, kanyengo komwekonso dzulo mwezi utasanduka mdima chonchi akhristu anaphedwa. Zitakhala kuti ndi choncho, the sign mukuyionayo ndiyerekezi akuchita expose the danger. That means kukubwera danger kusogolo. Blood moon, anthu amagawana mphamvu ndi zinthu za mphamvu. Pamene panso pakufunika explanation. So let me explain. Ni fundo number 9. I explanation ndikupanga ine the satanic explanation, kapena kuti satanic meaning ya blood moon. Paja ndikulankhulane ndikuchoka kumene, ndiye ndikufuna kuti inu mumve mmene anthu ena amaonera ndi mmene anthu ena amaganizira. Mwezi omwewo tumukuonawo umene inu amene mumachita sayansi mwaziona kuti nzopanda ntchito ndipo mwazisiya, sikuti somwe nazo ntchito zathera pomwepo. Koma tikunena pano ndi kuti ziwanda zili kalikiliki, sinangati ndosochochita, amangoyendayenda dziko ndi kufikafika momwemo. Ndiye mumvewa
akunena kuti munyengo yakuti mukauona mwezi choncho. Chimene chichi ndikunenazi ndimafuna kuti zikupasani chithunzithunzi kuti ana Mulungu tikufunika kuti anthu tidzipemphera, chifukwa ukuku ndikuwulula mayeso kumene ndikupanga. Mfundo imene muimve akunena kuti mwezi ukasanduka ledi imene ukuoneramo ziwanda, akuti munthu amakhala akugawana mphamvu ndi zinthu za mphamvu. Tsopano imene tikunenayi ndi energy imene imakhala mthupi mwathu, osati mphamvu za ulamuliro ayi, koma energy mthupi mwanga. Kutereku ena mawa kukamacha adzuka ndi energy ya chilendo. That is according to satanic belief. Akuti mphamvu zimagawidwa koma za chilendo, mumagawana mphamvu ndi zinthu za mphamvu. So I don't know kuti za mphamvu zimenezozo ndi ziti chifukwa kuchipembedzo cha satanako kuli zinthu zina zimene zili ndi mphamvu za chilengedwe, zimene akuti mphamvu zimenezo pa blood moon mumagawana energy. Tisowa mapemphero. Koma mfundo nambala 10 akunenanso kuti chilengedwe chimakhala kuti chikulankhula ndi anthu koma direct. Mwina ine ndinene kuti chimene mukuchionacho ndi chilengedwe chikulankhula koma direct ndi munthu. Mfundo namba 18 blood moon ikaoneka choncho munthu aliyense ayenera kuziwa zinthu izi. Ndimafuna ndinene kuti chikaoneka chonchija nanga ndi mmene anzathu opembedza satana amanenera, amanena kuti chimakhalanso chiyambi chakusemphana. Anthu amasemphana, ndipo chaka chimene blood moon ioneke anthu amalephera kupanga mgwirizano. Ziwanda zimapita kukabalalitsa anthu. Kuti blood moon ioneka isanaoneke kumbuyoko anthu amalephera kugwirizana, kapena ngati munagwirizana mumatha kusemphana mphamvu za blood moon. Choncho pa zofoka zanu za ine zawo zimatheka kuti mphamvu zimenezo nkukukhuzani iniyo ndi nzanu ndi m'bale wanu kaubale kanu, mwina mwapanga experience mukaona kuti mwina kanagwedezeka, kantchito kumene mwina kanagwedezeka, kaubwenzi kumene kambanja mwanu kanagwedezeka. Chifukwa akunena kuti blood moon ikamaoneka pamakhala kusemphana, ndipo akuti kumayamba ndi kusemphanako tsiku la blood moon lisanakwane. Mmenemu ndi mmene ma statement achipembedzo cha satana akunenera mukamaona blood moon kapena kuti mwezi wa magazi mwauonawo. Koma ine ndikukhala ngati ndikuyendera pa 20 ngati sindinachedwe. Blood moon ndi moto ukhoza kunyeketsa malingaliro, maganizo, nzeru zimene munthu anali nazo koma zabwino. Blood moon atha kupita konseko. Tsopano mukangonena kuti blood moon ndi moto wonyeketsa, umanyekesa ngakhale zimene muli nazo. Ndikungolandira ngati ndikukumbukira pa mfundo imeneyi ankafotokoza kuti akakhala pamwambo wa blood moon akunena kuti amauona kuti ndi moto, koma moto mukuona pamene popo umene ife tikunena kuti ndi magazi. Akuti moto umene umapita ku dziko lapansi ndi kukanyeketsa zimene anthu anali nazo. Choncho
zitakhala kuti ndi choncho kolingana ndi statement explanation yachitatu ya satanic view ndikuti ana a mulungu kukacha mawa tikufunika kuti tigwade ndi kupemphera mokwanira bwino, kupempherera zinthu zimene tili nazo, chifukwa malingana ndi mbiri ya nthawi yakuti blood moon waoneka akuti amphamvu mchuma amagwa. Ndalama zimene anthu anali nazo zimanyeka, mwa njira ina mabizinesi amaduka chisawawa. Kutereko chimene chichi ku dziko la uzimu, ku dziko la satana kukuchitika zimene ndikukufotokozani ine yonse. Umakhala moto umene umakanyekesa zimene munthu ali nazo. Koma ngati si 20 ndekuti ndi 21 muyenera kudziwa kunena kuti kumakhalanso kubadwa kwa matenda. Penako ndioneka kuti ndayiwala, ndekuti ndilekezere pamenepo chemwali. Ndikukumbukira kuti Selimana Margaret anali 33 degree ku chipembedzo cha satana. Mkulu ameneyo ankachita kwambiri ndi wamwamuna ndi wamkazi kani, ankachita kwambiri ndi ziwanda za matenda. Ndi adayimirira tsiku lina ndikukumbukira Selimana Margaret ankanena kuti tsiku la blood moon timabudula kapena kuti timatsegulira matenda ku dziko lapansi. Zitakhala kuti ndi momwemo ndikuti mwezi mukuonawo muyembekezere anthu kudwala kwambiri ku dziko lapansi, komanso muyembekezere anthu ambiri kumwalira ku dziko lapansi, chifukwa kuti mu history malingana ndi satanic view ndi mmene zakhala zikukhalira. Ndikuti mfundo nambala 20 ingapangitse kuti mpingo tizipezere tsiku la mapemphero ngakhale kusala kudya kumene, kuti tichite bwanji ana mulungu, titetezere nthawi zina zolankhulazi, nthawi zina zochitikazi. Lucifer amatha kuchita adi zimenezi, ndipo mwina zakhala zikuchitika koma chifukwa chosowa munthu wotiuza. Ndaina ndikunena kuti mmene mwauonamo akunena kuti chimenecho chimakhala chitseko chotsegula matenda ku dziko lapansi, osati moyo koma matenda ku dziko lapansi. Ndikuti Malawi ngati waona nawo, Zambia ngati waona nawo, Mozambiki ngati waona nawo, Tanzania ngati waona nawo, ndatchula maneba, chimenecho ndi chitseko chotsegulira matenda chimene mukuchionachi. Chifukwa chake mpingo wa mulungu, ine m'bale wanu ndikanalakalaka tonse ngati ana a mulungu tikadakhala pa chikonzero chomazindikira kuti mphamvu za satana zimagonja koma ndi mapemphero. Misonkhano yonse imeneyi ankanena mawu osiriza awa amati 11:11 ndiye nonse mumanena kuti balandosia. Akayimirira amanena kuti 11:11 ndiye nonse mumayimirira ndikunena kuti balandosia. Akatchula nambala imeneyo amadzatchulanso nambala ya 333 ndi akati 333 nonse mayimirira ndikunenanso kuti balandosia. Amakamalizira ndi nambala ya 555. Akatchula 555 nonse mumayimirira ndikunenanso kuti balandosia. Kodi manambala ndakupasani atatuwa
ankatanthauza chani? Is a symbol of final test. Mpaka tsiku limenelo Mulungu akudalitseni chemwali. Tikudikirira kafukufuku wa scientific meaning ya mwezi mwauonawo. Mbuye akatikomera mtima tilongosolanso. Tikudikirira biblical meaning. Mbuye akatikomera mtima tipereka meaning yake ya ku Bible. Koma kwa lero ineyo ndikupaseni chithunzi ichi chomaliza 11 3 3 5 3 and 5 ankanena kuti it's a symbol of final test. Nde imabwera bwanji imene? Mwanjira ina mukangouona mweziwo amanena kuti 11 mukaona blood moon amanena kuti 333. Mukaiona blood moon achigawo china amanena kuti 555. Mukafunsa meaning yake amanena kuti mukaiona blood moon is a symbol of test. Ndi chizindikiro cha chiyeso. Kodi mulipompo alosa a Mulungu ndaphunzitsa mawu a Mulungu? Mukaona mwezi umene is a symbol of test. 11 333 555. Manambala amene wakayika pamodzi imakhalanso kuti pamene popo mukuyamba nkhondo yapakati pa ziwanda ndi angelo a Mulungu. Chifukwa kuchipembedzonso cha Mulungu tili ndi manambala omwewa amene amayimira angelo a Mulungu. It's the angelic number. Manambala takupasani, the good angelic number. Mtolekera pamenepo bwanji ngakulemetseni. Amen.